Sa chiklish kwakpo, y Ángel Gabriel kitaklak shban Dios sa junte na mitre Galilea, Nazaret shkawa. Nikin huli tuh ish aktsamabil shban hun liquin a Jose shkawa. Yo la genak sa shyankep diralash kahol la David. Uch Maria shkawa li tuhish aan. Nakiok li Ángel ikin kishiere. Saak tashak salacho, no genakachi santil usilan, te kagwa kwanabiki. Lish Maria kisach cho shirapingilep li atil aik. Ukiok chishkosh lankik. Karuan chash yala li sail cholehil aan. Tohanak hitiek re shban li aan. Machikwak Maria, shbanak usilan shataw rikin liyos. Tatkanak sa yuam, utakwang kunak ulaal, Jesus ta kechok shkaba. Ani mak shkwankin utralali ni makwal tishkabain. Liqaqwa Dios tishkere lishkoharikba lakdabi tishchukwa. Ta agua bejin sa shben lirochoch la Jacob shikunilik. Kulish nimal agua bejiom inka talak ta oso. Kishtelish Maria reli Ángel. Champutronak ta kwang kain shpanaking anin nawro kuink. Kichakok li Ángel ut kishtiere. Tisantil musiker ta chal sa ben. Kulish kwankili ni makwal Dios ta moelang kakwe. O kanak santaklik ulal ta jola kajikin. Utralal de Dios tishkabay. Eretan, tish Isabel akbi, la kwech alal. Shkana sa yuam sa shtishilan. Utanakwan, akwan sa shkwakshpo, dinkana alang nikeshchere. Shbanak maka chaach chiruli Dios. Utlish Maria kishtie. Kwikin la inch mos li kakwa chiush kwejo la kwatin. Utli Ángel ki erik in utkoo. Saib